Selamat pagi Bu, saya perawat Sahla yang bertugas hari ini. Boleh saya tahu nama Ibu? Waalaikumsalam, selamat pagi Ibu. Nama saya Najwa. Baik Bu Najwa, bagaimana kondisi Ibu hari ini? Saya masih sering batuk, dadanya juga terasa tidak nyaman. Baik Bu Najwa, saya akan membantu Ibu dalam perawatan untuk mengatasi batuk agar lebih efektif ya. Apakah Ibu bersedia? Iya, saya bersedia.